Na Ibisa tin diferente kambionan ku ta tumando lugá, un di nan ta e posishon i rango di trabou di kada trahadó. E direktor a parti un karta pa splika kiko ta e pasonan ku mester tuma pa por apliká pa e posishon ku tin habrí. Pero aki tin un situashon kontradiktorio ku e trahadónan no ta komprondé i tampoko ta aseptabel pa nan. Na momento ku sindikato Topa a haña konsepto di interkambio di posishon i funshon di e trahadornan di Ibisa, a tuma nota ku e posishon di rango no ta kuadra. Den e karta di e inrichting di e plaatsingprocedure kaminda Ministerraad na desèmber 2014 a pone por eskrito kaminda nan ta bisa riba e parti di e solisitut. Kaminda e vakaturenan ku ta disponibel, nan a pone ku ta solamente e ámtenar por solisitá p'e vakature di lokual ta disponibel. Awor nos ta bolbe haña un dokumento banda di lokual e desishon di Ministerraad di 2014, un otro dokumento, pero esaki un sirkulèr di lokual e direktora, señora Van Ebben, a saka i a parti rònt pa e trahadónan, kaminda ta ser bisá den e dokumento ku mi tin, por sierto, huntu ku mi kinan. Bo ta wak klaramente kaminda señora Van Ebben ta bisa no solamente e ámtenar awor por bai solisitá p'e vakaturenan disponibel, pero e arbeidskontratantnan tambe. Awor nos pregunta ta si esaki ta un kos, si ta seriedat nos ta tratando kuné aki si òf no. E sindikato no ta komprendé e dos desishonnan tumá ku ta kontradisí otro. Awor e trahadornan ta konfundí riba e situashon i tampoko no por hasi nada. Ministerraad ta tuma un desishon na desèmber 2014 ta bisando ku e vakaturenan ku ta pin disponibel ta solamente ta konta pa e ámtenar i bo ta wak e skibí kinanan e ta e plaatsingprocedure nieuwe instituut. Anto e ta bisa bo bij besluit van de ministerraad 30 december 2014, kaminda ta bisa e uitgangspuntennan, e ta bisa bo aan ieder persoon die werkzaam was bij de IDEFRE, anto ta pone tussen haakjes, behalve arbeidscontractanten, wordt een functie aangeboden. Awor bo puntra mi kiko men aangeboden, ke men di lokual ta wòrdu poni disponibel pero pa e ámtenar. Pa nos sorpresa, manera mi a kai bisa, nos ta bin haña un otro dokumento su tras, kaminda e dokumento aki ta fechá dia 15 di yüni 2015, ke men algo resientemente, kaminda señora Monique van Ebben, direktora di Ibisa, ta duna di konosé ku no ama kambia desishon basá riba lokual Ministerraad a disidí. Mi no sa si ta konsenso el a haña di Ministerraad, pero kaminda e ta bisa ku e samengevat houdt de verandering in dat al het personeel van de Ibisa zal deelnemen aan de plaatsingprocedure, zowel ambtenaren als contractanten. Dus referiendo na arbeidscontractanten. Anto nos ta puntra ta ki seriedat ta karesé kinan kaminda tin un kontradikshon djakinan pa Venezuela. Ministerraad ta bisa un kos, señora Van Ebben ta bisa un otro kos, awor e trahadónan ta puntra ta ken nan mester kere. Pasobra pa kolmo nan a duna te ku djaluna awor pa esaki e trahadónan por solisitá, awe djabièrnè el a wòrdu será. E trahadónan no tin klaridat riba e kontradikshon awe, anto nan tin ku puntra nan mes ta dikon e arbeidskontratant ta bin na promé lugá. Mayoria trahadó ta esnan ku a sali di Idefre pasa pa Ibisa. Tur tin hopi aña di eksperensia den nan ramo di trabou. Nos ke haña awor e minister enkargá ku Ibisa tambe pa sinta na mesa pa sindikato topa por puntr'el ta ken ta papiando ku seriedat di e asuntu aki. Pasobra na final di dia te trahadó e ámtenar a sali perhudiká den e kaso aki i si a kumsa awe na Ibisa, ken por bisa ku mañana e no ta sigui den otro departamentonan di gobièrnu, no lubidando e hecho ku nos a bin haña sa ku e trahadó aki ku a wòrdu nombrá den e posishon di komo hefe di e parti di Communicatie en Voorlichtingdienst ta trahando solamente 4 ora na e departamento di Ibisa, den e departamento di Communicatie en Voorlichtingdienst. Despues e ta bai na un otro departamento di gobièrnu trahando su otro 4 oranan den kaso aki departamento di Directie Volksgezondheid. Anto nos ta pone nos mes si no ta tornamento na e parti di lokual ta e funshon di e ámtenar den gobièrnu aki i na e LMA. Pasobra desde kuando un ámtenar ta traha 4 ora pa un departamento, anto ta bai traha su otro 4 ora na un otro departamento di gobièrnu? I ta p'esei e malkontento na e momento aki na Ibisa. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. Despues ku e sindikato a kaba di reuní, tur e trahadónan a bolbe bèk na pia di trabou. Kada unu lo keda pendiente kiko lo ta bai e siguiente paso ku lo tuma debí ku e oportunidat pa apliká tabata te ku awe.